ያልቃል ለካ የኔ ጉዳይ ታውቃለ ገና ሳልፈጠር ለምሳሌ አቼ እንግዲህ ጡመለካይ ማመለካ ማነካ ከተከሙ ሲባሱ ካረ ተንሸሽ ወደ በጋማ ማውሱ ካይቶሎ ወጋ ሂዳን ሂደ ጌታ ኢየሱስ hibaregedwan ኩክስ ባረገደው ite ወለቂጃው ማንሸሽ ገሞከ ሎክ አን ሄኦ ሞክም ካነነት አንከ ውሃውን ብቻ ዋጥ ሲያረግ ራቡን ይከላከላል ነው ያሉ ያሉት እናታችን ምን ወባላ አውካሬ ከተማን ኩሽን መጠን ደሳኮክ ቆርቆሮ ወባተተ ከክዶ ይሳሞች ተዋላሩ ማዋራ ከቆርቆሮ ወባደ ሲኮክ ኤከማ መንዳ ማንኖ ሞ ከባጎንሶ ሞ በጣይ ነው ሞ ሙለ ማራሲተ ይኩዮ ከያነ ሞ ባላ ወድሞ yomo malaibe anile akoye samo kotane ulim yoko kanne jabuka ulama desa jabbisam wa mama mabarundim lawani bado yomo kwala kuya kanena bahili yesana yomo wailla genne wudmo yomo kinilla genne kabada hadara yomo yadarun jita kote an malaibe tanem gas adinnem burnem lalena mo ane aratichini bad gonsha wina mo ane manaje de banna wina mo ane kabado leba into mukachimteya kane into moki doleva marageba into mulla kabade gase chimdimbeya korosho monga hata monga kuko kaine kaite into moki wailla genneme mabar la olla hanan waim la olla indi shishe yoso esmolle youtube ba ko atwat ukoyo ki angna jukoyo ki ango ukoyo ki ang hajukoyo ki ang haleluy iyanecho an kitarim lai wai bikin wat zufana ki yesun jitit derabada shitit kalle mare yombes sibari leombes hilen gudama leombes yesus iyanecho አይዞት wiltakotai አይዞት የኔ እናት wiltakot ሳይለ አይዋ መገን wiltakotai እናት የኔ እናት ኤደይ wiltakot አይዞት ይምለ ባዲኛ እያሉ ያሉት ድሮ በመንገድ የሚያልፍ ውሃ ጠጡኝ ሲል ውሃ መስጣት ነውር ነው በእኛ ዘመን ትኩስ ወተት ነው የምንሰጠው አሁን ግን መጨረሻ ላይ የሚበላን ነገር አጥቼ ሳር እየበላው ነው እያሉ ነው እናታችን ቤቱ መሰራት አለበት ድጋፋቸውን እንድታሳዩ ሀራም ተከምስን በኪሰ ከምስን ይዩም ጎናይ ከከምስን ዋሱምን ጠምኖም